Gud mɔnin ɛn wɛlkɔm to di fɔs edishɔn ɔf di Brɛkfas Show, we de kam to yu layv frɔm Liberty Online TV. Wi de strim na Facebook, YouTube, ɛn ɔlso na wi wɛbsayt, we de powered by Orange Sierra Leone. Wi we de bring di program kam to yu dis Mɔnde mɔnin, mi na Khadija Bangura. Ɛn mi na Mabel Kaba. Gud mɔnin. Tide na Mɔnde, di 24th de ɔf Fɛbuari 2025. Ɛn insay dis edishɔn ɔf di Liberty Breakfast Show tide, wi de kam tɔk bɔt di awtkɔm ɔf di Lawyers Society dɛn AGM we dɛn bin ol dis PM tɛm, usay wi si dɛn dɔn du ilɛkshɔn ɛn gɛt a nyu ɛgzɛkyutiv. Wetin na di plans ɔf dis sosayti ɛn wetin ɛn wetin dɛn plan fɔ du ɔnda di lidaship ɔf Augustine Sorie Sengbe Marrah, we na di prɛsidɛnt we dɛn go ilɛkt? Na dat wi de diskɔs na dis edishɔn ɔf di Liberty Breakfast Show. Wɛl, yusɛf we de wach wi, yu want fɔ no mɔ bɔt wetin di Lawyers Society of Sierra Leone, wetin na di men mishɔn as an ɔganayzeshɔn, yu go no insay di program. Sɛn wi yu mɛsej to di nɔmba +232 74 200 545. Yu kin sɛn da mɛsej de via WhatsApp. Ɔ yu kin as wɛl drɔp yu mɛsej na ɛni ɔf di chanɛl dɛn we yu de wach wi dis mɔnin. Wɛl, as yu yɛri frɔm mi kɔlig, tide wi de kam luk at di Lawyers Society. As wi ɔl no, dɛn bin gɛda na York dis biɛn tɛm frɔm Tɔsde, Frayde, usay dɛn bin du dɛn fɔs AGM frɔm we dɛn fɔm dis patikyula ɔganayzeshɔn. Wɛl, wetin na di we fɔwɔd fɔ di ɔganayzeshɔn? Wetin na sɔm ɔf dɛn mejɔ tin dɛn we dɛn dɔn plan fɔ du fɔ push di ɔganayzeshɔn go bifo? Na di studio dis mɔnin, wi gɛt di jɔs ilɛktɛd prɛsidɛnt, we na bin ɔlso di intirim prɛsidɛnt fɔ di ɔganayzeshɔn, we na Augustine Sorie Sengbe Marrah, de wit wi na di studio dis mɔnin. Gud mɔnin, Mista Prɛsidɛnt. Thank you for having me. A tink na mi vɛri fɔs intavyu dis, ɔfishali. Maybe because we believe in liberty and freedom and democracy. Ɔrayt, tɛnk yu. Wɛl, fɔstli, lɛ wi luk at di ɔganayzeshɔn. Bɔt bifo wi kam luk at di ɔganayzeshɔn, di wok we una plan fɔ kam du, ɛn di newly elected executive, kwikli, lɛ wi jɔs luk at anɔda ishu. Ɔrayt, wi de luk at di ripɔt we Alhassan Koroma du as i bin witnɛs di AGM we di Lawyers Society bin ol, ɛn frɔm de wi go kam tɔk to di prɛsidɛnt, lɛ wi no di plans dɛn we di ɔganayzeshɔn gɛt. Lɛ wi jɔs go bak ɛn luk usay Alhassan Koroma bin de na di AGM. Di Lawyers Society bin ol dɛn fɔs anual jɛnɛral mitin, usay di tim ɔf di AGM na the role of lawyers in democratic governance. Di ivɛnt bin stat wit kɔndolɛns we di intirim prɛsidɛnt, Augustine S. Marrah, bin gi fɔseka di pasawe ɔf di let Emmanuel Charles Moses, we, akɔdin to di prɛsidɛnt, na bin a sinia lɛkchɔra ɛn lɔya we plɛnti studɛnt dɛn dɔn pas tru na Fourah Bay College. Di intirim vays prɛsidɛnt ɔf di Lawyers Society, Waraseri Kamal, we i bin de tɔk, i se di Lawyers Society dɛn fɔm am as a rizɔlt ɔf wetin apin na Kenema. This society was born. I have been in the bar in Sierra Leone since 2011, 2010, 2011 I was born. And I can honestly say to you that I have been to many bar association dinners and events. I have participated. But I've never been so proud to be a lawyer and to be in a room of like-minded people who refuse to allow their views, their values, and their democratic credentials to be questioned. Wit di implimɛnteshɔn ɔf di lɔ ɛn aw di lɔya dɛn fil se Fritɔŋ fɔ bi plan bɛtɛ ɛn fri frɔm nɔys ɔ klia di rayt ɔf we. Ivin Aki Sawyer bin gɛt dis fɔ se. It's always a refresher. And he went on to Article 14, which basically said, "Don't take any of that seriously." What we're facing in Freetown is a question of failure for us to have laws that make sense. So in the same way that you mentioned that those who are responsible for the drafting of this constitution, the learned ladies and gentlemen who spent time writing out in respect of the challenges of the city. Joseph Fitzgerald Kamara na di fɔs tɛm Attorney General ɛn a senior lɔya na Salon. Insay in yon tɔk, i se tide na de we lɔya dɛn fɔ stand fɔ wetin rayt ɔ rɔng. We're here to celebrate what is right over what is wrong. We witnessed what happened in Kenema. And those of us here present resisted what the right was. Today is a day that justice has prevailed. They stopped us at the bridge with a truck. We prevailed. They used chemical weapons against us, like tear gas. We prevailed. They stopped us in Mo from celebrating the birthday of Roland. We prevailed. Basita Michael na bin fɔs tɛm prɛsidɛnt of the Salon Bar Association. Insay in yon stetmɛnt, i tɔk on the theme, "The Role of Lawyers in Democratic Governance." By the party they throw, or the dealers they make for selected few and politicians. Right? The legal profession is judged by its struggles to uphold the rule of law, to uphold the integrity of the profession, and to maintain standards. And I want to say, in our book, that is what you represent. Di keynote speaker, Faith A.M. Oyambo frɔm Kenya, tɔk bɔt aw impɔtant i de fɔ lɔya dɛn na Africa fɔ collaborate and uphold the rule of law ɛn fɔ ensure se dɛn promote democracy. The formation of the Sierra Leone Law Society is a powerful step towards building regional solidarity. Together as African lawyers, we can amplify our voices, share strategies, and support one another in our fight for justice and good governance. The society may be young by the fact that you celebrated your first AGM, but never underestimate the power of a young voice. Remember, it was David who brought down Goliath, not through force or might, with precision and courage. In the same spirit, the Sierra Leone Law Society may be new, but with clarity of purpose and unity, we will move mountains. And I must say that even the challenges we had in our country in last June, it is because of the young voices of our members of the bar that came out in huge numbers to offer themselves and to support efforts that went around police stations. Di interim prɛsidɛnt of the Lawyers Society, Augustine S. Marrah, ɛnd ɔp fɔ kɔl ɔn ɔl lɔya na Salon fɔ ensure se dɛn fɛt fɔ democracy and uphold the rule of law, as plɛnti pipul across the country biliv in lɔya dɛn, as dɛn na di pila fɔ democracy, ɛn fɔ ensure se dɛn protɛkt di 1991 Constitution, we na a tool fɔ dɛn as lɔya dɛn. Fɔ Liberty Online TV, Alhassan Kuma de ripɔt. Ɔrayt, dat na ripɔt we Alhassan Koroma put togɛda bɔt wetin ɛn wetin bin apin na di fɔs de ɔf di fɔs AGM we Lawyer Society Sierra Leone bin ol, usay dɛn diskɔs di we fɔwɔd fɔ di ɔganayzeshɔn ɛn sɛf bin pik a nyu ɛgzɛkyutiv we fɔ rɔn di affairs of the Lawyer Society Sierra Leone. Wɛl, wi gɛt na di studio di prɛsidɛnt we na Augustine Sorie Sengbe Marrah, we go kam tɛl wi wetin na di we fɔwɔd ɛn aw i plan fɔ lid di ɔganayzeshɔn. Bɔt kwikli, lɛ wi go bak to wetin apin na York, based on di ripɔt ɛn ɔda sɛf klips dɛn we de out there. Speaker after speaker state am clearly se dis ɔganayzeshɔn bɔn out of di tin dɛn we bin apin na Kenema, we una ɔl bin go as lawyers, we na di Bar Association, di parent body fɔ una ɔl lɔya dɛn, bin sɔpoz fɔ gɛt di sem AGM we una ol so. Bɔt bikɔs ɔf issues bin kam, una nɔ bin ebul fɔ gɛt da AGM de. Wan kwɛstyɔn we dɔn de krɔs to mɛni Sierra Leonean dɛn na aw kɔm una as lɔya, una nɔ ebul sɛtul una differences rather than forming a parallel organization? Thank you very much, Khadija. A tink se wi fɔ stat from the very beginning, and it's always good fɔ lɛk gi comprehensive perspective. So bifo Kenema, ɛn a want fɔ dwell very quickly on Kenema 'cause we have a new organization and wi gɛt future plans. Bɔt bifo Kenema, as you would know, that almost all lawyers, once you, so for the Bar Association, it's almost automatic. Dɛn nɔ gɛt like an application process. Once dɛn kɔl yu to di bar, you become a member of the Bar Association. So just to be clear, wi ɔl we de Lawyer Society, de ɔlso na di Bar Association. So nɔto lɛk se mɛmba dɛn dɔn lɛf Bar Association. Bikɔs a dɔn yɛri da misconception a lot around. Se una dɔn lɛf Bar Association, una go fɔm una yon. No. Members of the Lawyer Society are also members of the Bar Association. But the fact of the matter is, wi de na kɔt wit wetin wi kɔl the purported leadership of the Bar Association. So once da kɔt kes de dɔn, the overarching vision of members na dat wi fɔ mek di Bar Association fit for purpose. Bikɔs wetin dɛn bin kriet am fɔ, na fɔ lɛ dɛn uphold democratic standards and values. Right? So bifo Kenema apin, and by the way, I've always made this point that wetin apin na York reflect truly, truly wetin fɔ apin na AGM. Wi gɛda ova 400 lawyers, not one police was present for control or so. Da notion de se di Lawyer Society na a disruptive group, nɔ kɔrɛkt. So as a matter of fact, way mek ɔl di disruption ɛn chaos bin de apin, na bikɔs state powers bin de sɛn di polis ɔn lawyers we bin jɔs de mit fɔ dɛn advans dɛn yon purpose. So bifo wi go Kenema, mi personally as lɔya fɔ Julian Cole in the matter, wi aplay. Se wan, lɛ wi gɛt mitin wit IG so wi kin map out security for lawyers. Nɔ jɔs dat, bɔt ɔlso wi se Kenema tu fa, especially yɔŋ lawyers dɛn. Ɛn dɛn di accommodation nɔ inɔf fɔ contain ɔl di lawyers dɛn na Kenema. I go bi so difficult fɔ lɛ sɔmbɔdi slip na Bo, gɛt fɔ shuttle go Kenema. All of those were put before the judge. But the judge in his wisdom nɔ grant wi dɛn prayers. Thirdly, wi ɔlso aks se sɛn wi di list ɔf ɔl di wan dɛn we qualify fɔ vot, so wi kin verify dɛn at least 72 hours before the election. We are also not given. So ɔl ɔf dɛn omissions dɛn na in lid to wetin apin. Da disruptive AGM we mek elections nɔ ol atɔl. So we wi kam bak, quite honestly, if una fala we wi kam bak, wi bin desire se we would sanitize the Bar Association. So mɛmba dɛn given powers under the Companies Act bin set up a caretaker body. We da bɔdi de in yon mandate na fɔ lɛ i bin sanitize di bar so dat dɛn go kɔl proper AGM ɛn dɛn ol elections. Unfortunately, as wi set up da caretaker bɔdi de, na in dɛn kɛr wi go na kɔt. Bifo da caretaker bɔdi, una bin de fala di incident at New Brookfields Hotel. Wi go, wi buk New Brookfields Hotel, dɛn trɛtin dɛn, et cetera, et cetera. Eventually, wi go de, dɛn lɔk di ɔl pan wi. So lawyers stood out, ɛn dɛn wi ol da AGM de almost na di open. Ren bin de kam da tɛm de, but lawyers were defiant, se wi want fɔ mek shɔ se wi fala di lɔ, ɛn dɛn mɛmba dɛn, dɛn will, you know, obviously prevail. Long story short, afta wi set up da caretaker committee, we bin comprise of very senior lawyers. Unfortunately, wi attend a funeral yesterday. Na wan pan di caretaker body members dɛn pas, late Mr. Musa Nuhu Kamara, let God rest his soul. Unfortunately, once wi fɔm am, di very purported executive go to kɔt fɔ go stɔp da caretaker bɔdi de fɔ operate. We min se, so mɛmba dɛn kam ɛn se, "Look up, we live in a democracy where freedom of association is allowed. Lɛ wi fɔm a new body naw we in yon dedication fɔ uphold the rule of law and cater for the welfare of members. Bɔt di distinction we a want fɔ drɔ bitwin di Bar Association ɛn di Lawyer Society. So di Bar Association na only fɔ those we kwalifay fɔ praktis lɔ na Salon. Di Lawyer Society, i bring Sierra Leoneans dɛn we kwalifay fɔ praktis awtsayd Sierra Leone. Bɔt ivin Sierra Leoneans dɛn we nɔ ivin praktis, we nɔ ivin kwalifay fɔ praktis na Salon, bɔt de praktis lɔ na ɔda kɔntri, they are now eligible to become members of the Lawyer Society. So wetin wi du, wi bring sons and daughters across the world. So lɛ wi ɔl kam sidɔm ɔnda wan platfɔm ɛn tɔk bɔt democracy. Rayt? Wi also adopt wi kɔnstityushɔn. And mind you, wi kɔnstityushɔn vɛri klia. If yu na gɔvmɛnt apɔynti, you would not be a member, executive member. If yu gɛt gɔvmɛnt kɔntrakt, you would not be an executive member. So wi gɛt bɔku, bɔku, bɔku restrictions dɛn. Bikɔs wetin wi want fɔ du na fɔ ensure se di wan dɛn we de lid wi, di wan dɛn we de lid wi nɔ gɛt any other considerations other than leading the association. So all of this put together, na dat mek wi se di Lawyer Society nɔto a parallel group. Wetin wi intɛnd fɔ du na fɔ lɛ wi gɛt various players in the legal mix so that we all can work together. By the way, nɔto Lawyer Society nɔmɔ de as legal organization. Wi gɛt lawyers we na dat association for women, female lawyers. Yu no, wi gɛt Legal Link. Yu no, gɛt several other legal professional bodies dɛn as well. So wetin Lawyer Society dɔn du na fɔ ensure se wi bring sons and daughters both at home and abroad under a common umbrella fɔ advance a common purpose. So currently, as wi de tɔk naw, wetin na di strɛnt ɔf di Lawyers Society? It's over 400 members, over 400 members, the membership. Fɔ di wan dɛn we nɔ atɛnd dis, perhaps dɛn nɔto mɛmba ɔ nɔt, bɔt kwɛstyɔn bin dɔn de kam, why of all the places around the city, di sosayti bin chuz fɔ go ɔl di we York fɔ go du una AGM? So tu tin dɛn, bikɔs di AGM na bin 2 de, ɛn bikɔs wi bin nid accommodation, wi fɛn ɔt se wan, for some reason, we wanted to do Bintumani, bɔt mɛmba se ɔl di ɔtɛl dɛn arawnd Bintumani quite expensive. Wi also de tink bɔt younger lawyers dɛn we nɔ gɛt da means de. And also York, because strategically, di ɔl we wi yuz, di nyu ɔl, wi bin lɛk am, i gɛt spacious accommodation for parking, could comfortably park over 100, 200 cars. Dɛn i gɛt ɔl di ɔda accommodation dɛn we de arawnd, being able fɔ host and accommodate the many lawyers dɛn we atɛnd. So we also wanted to move out of the city bikɔs wi nɔ want lɛ polis tink se once you see 100, 200 lawyers naw, dɛn want fɔ go de ɛn fɛn means fɔ go de. But, you know, thanks to God, wi ebul ɔganayz ɛn rɔn tru da 2 de. Wi nɔ si ɛni polis. Polis nɔ kam arawnd de. And there was no need for police because members, lawyers dɛn, dɛn kɔndɔkt dɛn affairs dɛn in an orderly manner, rayt? We de tɛl yu se ɔl dɛn ɔda incidents dɛn de we dɛn tray fɔ characterize di Lawyer Society as a disruptive group, nɔto tru. As a matter of fact, na bikɔs police presence and the heavy-handedness on the part of police, na in de kɔz di incidents dɛn de. Augustine, bifo wi kam tɔk bɔt yu plans fɔ rɔn di association, yu executive, lɛ wi tɔk bɔt major emerging issues dɛn we kam ɔp, especially frɔm outsider dɛn we nɔto lɔya dɛn. Sins una gɛda na Yorktown naw, a shɔ se yusɛf dɔn de fala trends, pipul dɔn de aks kwɛstyɔn, ɛvribɔdi gɛt in opinion about the society. Absolutely. Wan popular opinion na dat una ɔl we muv go na di Lawyer Society, na pipul dɛn we dɛn perceive se align with the opposition APC party, ɛn di wan dɛn we lɛf na pipul we dɛn perceive se gɛt alignment with the ruling government, we clearly sho se a lot of people only biliv se una as lɔya dɛn, una sɔpoz fɔ bi lɛk a pressure group, bɔt una dɔn alaw pɔlitiks fɔ go insay una ɛn divayd. Nɔ, a tink pipul we de mek dɛn kɔmɛnt dɛn de mistaken. I mean, personally, if yu fala mi yon trend, mɔ pipul dɛn tink se I'm more sympathetic with SLPP by virtue of wan, mi alliances ɛn dɛn friendship wit bɔku pipul dɛn we de na di regime. But the fact of the matter is, I've always said to people that wetin apin we kɔz di formation of di Lawyers Society, na da incident de specifically wi fɔ luk at, right? Wrongs were committed, democratic standards were betrayed, ɛn na bikɔs ɔf da wan de, pipul dɛn kam togɛda. Pipul dɛn across all aisles, yu no, across all parties. If yu attend da AGM de, yu go sɔprayz fɔ si pipul dɛn frɔm ɔl, pipul dɛn we wi no se de SLPP, pipul dɛn we wi no se dɛn neutral, pipul dɛn we wi no se dɛn de APC. Dɛn ɔl kam togɛda ɛn se we cannot allow the legal profession fɔ sink further down. Wi cannot allow wetin apin na Kenema fɔ dɛn characterize who we are. So wetin pipul dɛn de tray fɔ du na fɔ pent di Lawyers Society as an opposition extension, which is not correct. Na in mek a se if dɛn pipul dɛn de lɛk honesty, dɛn go fɔs kɔndɛm wetin apin na Kenema rather than turning to label an organization we in vision ɛn in statement de awt yanda. Wi se wi want fɔ bi di foremost watchdog of democracy. Ɛn a no se during di AGM, speaker afta speaker de lament di sorry state of wi democracy. So na dat mek Lawyer Society kam abawt. Fɔ se wi gɛt so mɔch wok fɔ du fɔ wi democracy. So dɛn wan dɛn we de tɔk se, o, na opposition group, et cetera, et cetera, you know, that's not correct. Because if you look at me, you look at many other people dɛn we de na di society, if yu fala wi track record, yu go no se at no point, and I've made this point, that mi nɔto a member of any political party, but we also emphasize se wi mɛmba dɛn gɛt rayt fɔ bilɔng to any political party. Di onli tin we dɛn nɔ gɛt rayt, once you are a leader na any political party, once yu gɛt executive position na any political party, you would not lead the Lawyers Society. Dat de wi mek am klia. Once yu gɛt ɛni retainership wit gɔvmɛnt, you would not lead the Lawyers Society. Dat de wi emphasize am. So dat misconception and this notion se na opposition group, i nɔ kɔrɛkt atɔl, atɔl. Na lɔya dɛn we want fɔ advance ɛn ple dɛn rol in a democracy. Di choice ɔf una speakers dɛn na AGM we una du, aw una bin select di wan dɛn we fɔ bi speakers na dis particular event? Bikɔs na wan concern dat de kam frɔm di pɔblik we mek dɛn dɔn de gɛt perception about di society. Aw una select una speakers? So, absolutely. And by the way, wi invayt bɔku pipul dɛn we nɔ sho ɔp. Notably, the Chief Justice of the Republic. Wi nɔt onli invayt am, mi ɛn di interim executive go mit am. Wi se, Pa, in addition to the written invitation, wi dɔn kam fɔ verbally aks yu ɔlso fɔ attend. Bikɔs na yu na di ed of judicial branch of government. It's significant. If wi gɛt such a group, we gɛt hundreds of lawyers dɛn, wi want fɔ rɛkɔgnayz yu ples as head of the judiciary. Wi nɔt onli du dat de, wi go mit di Attorney General, we wi kin kɔl di titular head of the bar, rayt? We na lɛk in taytul, na in de in chaj of the bar. Wi go mit am. In addition to di, ɛn ɔl dɛn pipul ya wi bin list dɛn dɔŋ as speakers, rayt? In addition to the chairman of General Legal Council, we di General Legal Council na in de gi satifiket ɛn in de disiplin lawyers as well. So all these persons, wi sɛn inviteshɔn ɛn dɛn wi list dɛn dɔŋ as speakers. In addition to wan Supreme Court judge, we wi ɔlso list na di program, ɛn Marcella Samgba-Sesay, rayt? So obviously, once yu de na an event, big pipul sho ɔp, you would give them their recognition. So on the first day, what we did, the past presidents of the bar, because believe you me, let me say this, there's only one bar, right? So di Bar Association difrɛn frɔm di Sierra Leone Bar. Di bar, we dɛn kɔl yu to di bar, is dat ples we de gi yu rayt fɔ tɔk na kɔt ɛn de gi yu rayt fɔ bi kɔl a lɔya. Yu kin naw go na ɛni asosieshɔn. Yu kin naw chuz se a de go Bar Association ɔ go Lawyer Society ɔ go bot, rayt? So, di pas bar prɛsidɛnt dɛm, yu no, on the first day, I mean, obviously, if yu dɔn invayt bɔku pipul dɛm ɛn yu si se two thirds nɔ sho ɔp, i min se you're left with very few people. So in fact, di bar prɛsidɛnt dɛm, they were listed to speak on the second day, we na bin closed session, bikɔs ɛvri ɔf wi AGM, di sɛkɔn de na klos, na jɔs lɔya dɛm. Na de wi kin tɔk bɔt wi yon internal politics naw, concerns dɛn, wetin apin, we wi nɔ wan lɛ di pɔblik yɛri, bikɔs sɔntɛm dɛn de, yu nɔ want fɔ was yu dirty linens in public. Bɔt sins wi si se di program fɔ stat at 10, wi we ɔganayz, I mean, as a matter of fact, mi ɛn Vice President Madam Seri Kamal bin de te 3 a.m. Wi mek shɔ se wi sɛt ɛvritin, wi go slip. Bifo 8:30 wi dɔn rich fɔ lɛ wi stat at 9. Bɔt wan, wi ɔndastand se di ples bin fa. So pipul dɛn bin tek dɛn tɛm fɔ rich. Bay di tɛm wi de stat, na bin 12 o'clock, we wi bin intɛnd fɔ stat at 10. So wi rɔn 2 hours let. Bɔt ɔlso, I mean, nɔto wi per se bin, yu no, na bikɔs if yu ɔganayz a program, pipul dɛn nɔ kam kwik, yu go sidɔm wet fɔ pipul dɛm. So bay 12, wi stil nɔ gɛt most ɔf wi spikas, maybe 70, 80%. So wi jɔs se instead of di past presidents dɛn spik on the second day, wi bring dɛm fɔwad. Ɛn dɛn wi bin gɛt ɔda dignitaries, notably the mayor of Freetown, we, as a matter of fact, na in na bin di fɔs dignitary we arrive on time, and she sat there for over 2 hours waiting for the event. So after all of that, right, wi bin tink se she deserves recognition. So di tɛm wi kɔl di past prɛsidɛnt dɛn de, wi ɔlso invayt am fɔ mek wetin wi kɔl a goodwill statement. Goodwill statement na basically, a de ya, a wish una wɛl in whatever una de du. That was the point. So we had the chairperson, we called the past president dɛm, and then we also called the mayor of Freetown and Madam Marcella Samba Sesay, we in bin gɛt a whole session designed for her in the afternoon, we wi ɔlso bin aks am fɔ mek wetin wi kɔl a goodwill statement. So na da wan de. So, in terms of the choice of speakers, wi bin restrict am to legal persons, pipul dɛn we ol various positions na di legal sphere. Bɔt bikɔs ɔf circumstances beyond wi control, i.e., dɛn nɔ sho ɔp, wi nɔ no way dɛn nɔ sho ɔp. So wi bin gɛt fɔ se, yu no wetin, lɛ wi improvise. Lɛ wi bring di spikas dɛn de tu, lɛ dɛn kam spik so dat wi nɔ go gɛt chiapɔsin na wan gren de, rayt? Bikɔs Marcella, in fact, na in the afternoon. So na di chiapɔsin nɔmɔ fɔ dɔn de, bikɔs ɔl di spikas listed for the morning nɔ sho ɔp. Ɛn ɔlso, a op wi go gɛt tɛm fɔ tɔk bɔt di keynote speaker, wetin apin wit am. Yɛ, bikɔs na dat a jɔs wan aks. Wi si whilst una bin de du una countdown fɔ di AGM, una ivin put a flyer ɛn put Faith frɔm Kenya, se na di keynote speaker, but at some point, i disayd fɔ du am virtually. Yɛs. So apparently, wetin apin 2 days before the event, Madam Faith Odhiambo, we na prɛsidɛnt ɔf di Kenyan Law Society, we da law society de de du tremendously wɛl na Kenya fɔ chalenj gɔvmɛnt excesses ɛn kɔl gɔvmɛnt we dɛn go out of order. So wi disayd se lɛ wi go fɔs fes sɔmbɔdi, lɛ wi invayt sɔmbɔdi we riprizɛnt wetin wi de aspaya fɔ, we riprizɛnt di very ideals dɛm on which we build this organization. So wi carefully select am. Unfortunately, 2 days to the event, i rich out to mi fɔ se di acting ambassador of Salone to Kenya personally go na in ɔfis ɛn go deliver a disturbing message we da acting ambassador de quote di secretary to President Emmanuel Gaima fɔ se if di keynote speaker kam na Salone, she would not be assured of her safety and security, ɛn dat wetin di grup we invayt am want am fɔ kam du na fɔ kam stir political revolution. You know, such really, really, really terrible notion. Bɔt wetin wi de du, yu no, pretty much fɔ se if yu kam, yu go stir political unrest. So way yu tink se pipul in gɔvmɛnt de perceive una grup fɔ bi dis kayn ɔf grup? Is it the composition of members dɛn we de na di sosayti? No, no, it's not. I think it's because of government. Bikɔs gɔvmɛnt de fred se wans dɛn de du bad, wans yu de du bad, yu bring, fɔ ɛgzampul, dɛn se if wich de bring Ariyobo man, i nɔ go lɛk di Ariyobo man. So na dat na di tin. So Lɔya Society, dɛn de perceive am as dis Ariyobo fɔ gɔvmɛnt, we go kam kɔl gɔvmɛnt awt, we go kam ɛkspoz gɔvmɛnt in excesses. So dɛn de go all out bifo dis Ariyobo man rich, lɛ wi ensure se i nɔ rich at ɔl. So that's how, ɛn wi ɔlso tɔk da wan de during day 2 broadly, bɔt aw gɔvmɛnt de ensure se dɛn stifle dissenting voices. Aw gɔvmɛnt de go out of in way fɔ shrink da spes de. Bikɔs wi kɔl dis uman fɔ se kam tɔk to lawyers bɔt dɛn role in democratic governance. Aw dat de gɛt fɔ du wit political revolution, nɔbɔdi nɔ no. Fɔ lɛ yu acting ambassador go physically to wi keynote speaker, yu go cast doubt in in maynd as to in security. Na dat de eventually mek di keynote speaker se, "Luk ɔp, Kenya nɔ gɛt embassy na Salone. A nɔ ɛva kam Salone. A nɔ gɛt pɔsin na Salone. So i go bi very dangerous fɔ lɛ a go na a terrain we no less a person but Secretary to President dɔn sɛn infɔmeshɔn se if a kam na in kɔntri, I would not be welcome and my safety and security would be in jeopardy." So afta da patikyula infɔmeshɔn, bikɔs dis na sɔm siriɔs allegation fɔ se a ol prɛsidɛnt fɔ di bar na Kenya want fɔ kam fɔ bi keynote speaker na ya, bɔt i gɛt a visit frɔm di Sierra Leone Deputy High Commission to Kenya. Oh, acting ambassador. Acting ambassador, sɔri, to Kenya fɔ se dɛn nɔ go guarantee am ɔf in security. Una tray fɔ clarify, fɔ rili verify dis patikyula infɔmeshɔn fɔ no wetin na di issue? Not only me, but sɔm ɔda pɔsin, a part of wi leadership group, reach out to the Attorney General. Me personally reach out to the Attorney General fɔ aks am wɛda dat de na bin an official government position. Yu no, di Attorney General bin deny, se dat na nɔto ɛni official government position. Unfortunately, wi request frɔm di Attorney General fɔ lɛ i put dɛn content in writing. That request was not granted. So ivin di keynote speaker bin se at some point, if i bin gɛt ɛni confirmation in writing from the government of Sierra Leone, se dɛn assure am of in security, i fɔ dɔn kam. Unfortunately, we try, but we could not get that confirmation. So she decided then fɔ lɛ i du am virtually, which she did. But the point I'm making is that it's very, very sad that we have a government we de go out of in way ɔl di tɛm fɔ mek shɔ se dɛn silence dɛn pipul dɛn we dɛn yon duty na fɔ kɔl dɛn awt on the excesses. Ɛn dɛn critical voices dɛn de are needed in any democracy. Ɛn ɛni gɔvmɛnt we de du rayt go bi excited we ɛnibɔdi de kam se i want fɔ kam spik on the role of lawyers in democratic governance. Bikɔs di mɔ lɔya dɛn kam contribute to governance, di mɔ di kɔntri de go bifo. So why would the government go out of its way? Bikɔs fɔ mi, if an acting ambassador dɔn go spik, i min se i de spik on behalf of the executive branch of government. Bikɔs ambassador na di representative of a country in another country. Ɛn if i go de ɛn quote di secretary to president, i min se na sɔm directive from above. So ɔl ɔf dat de, de ple into this narrative that we have a very troubled governance. Ɛn na dat de di Lɔya Society dɔn kam fɔ lɛ wi ensure se wi spik clearly, openly about sɔm ɔf dɛn challenges dɛn ya we wi governance de fes, we mek jɔnalist dɛn nɔ ebul du dɛn wok, we mek foreign journalist go kam ɛn dɛn i ripɔt se dɛn travul wit am by boat ɔ ferry na nɛt fɔ lɛ i go out of the country. Ɔl ɔf dɛn incidents ya put togɛda de tɛl yu se we have a very challenging governance system. Ɛn na dat mek lɔya dɛn se wi nɔ want fɔ lɛ dɛn rayt ɔda TRC ripɔt, nɔ dɛn se lawyers were silent. Nɔ. Wi want lɛ dɛn, God forbid, God forbid, if there is gonna be any other TRC, God forbid, lawyers would not be seen as being complicit in the wrongs. Wi want fɔ bi vɛri klia se wi yon rol na fɔ ensure se di democracy we wi dɔn gri se na democracy wi de praktis, dis ɛksperimɛnt, wi praktis am, wi bi compliant with the fundamentals of democracy. So we would not sit idly by, lɛ di executive branch of government de bitre standards dɛn we wi dɔn gri, democratic dictates dɛn we wi dɔn gri in the constitution. Freedom of speech and expression is guaranteed. Whether you're a Sierra Leonean or a foreign national, once you are invited into the state legally, you should be given that opportunity to speak freely about any aspect of governance in Sierra Leone. Augustine, frɔm ɔl ɔf di tin dɛn we una dɔn go tru, frɔm we una bin disayd se una de ol emergency mitin na New Brookfields, polis go de bin disrupt am, ɔnto dis moment, una organizing una AGM wit ɔl ɔf di tin dɛn we apin behind the scene, ɔnto di pɔynt, allegedly, di Secretary to President gi instruction se una keynote speaker nɔ fɔ kam. I clearly sho se una de fes tough resistance frɔm gɔvmɛnt. Ɛn yu jɔs mek mɛnshɔn se Lawyer Society kam fɔ kam spik agens di il dɛn we gɔvmɛnt de du ɛn bad governance. Absolutely. Aw yu plan fɔ rɔn dis executive wit ɔl dis resistance frɔm gɔvmɛnt? Thank you. So I think we made the point that wi nɔto opposition group. So wi nɔ set out fɔ bi an opposition outfit, minin wi yon dyuti nɔto fɔ criticize gɔvmɛnt ɔl di tɛm. Wi rɛdi fɔ wok wit gɔvmɛnt. Na dat mek ivin bifo di AGM, wetin wi du, wi go mit di Attorney General. Wi invayt ɔl di minista dɛn we na lɔya dɛn, wi invayt di Speaker of Parliament. Una se, lɛ wi kam gɛt a conversation. Because at some point, wi ɔl nid fɔ sidɔm ɛn se, uskayn kɔntri wi want? Na dis kayn kɔntri wi want, we 5 ia, wan sɛt ɔf pipul dɛn de kam ɛn enrich dɛnsɛf and then impoverish the rest of wi? Na dis kayn kɔntri wi want, we wi no se di basics of life nɔ guaranteed? Yu grap na mɔnin, yu nɔ ivin shɔ wɛda yu go gɛt wata. Yu grap na mɔnin, yu nɔ shɔ bɔt wɛda yu de gɛt layt. Na dis kayn kɔntri wi want fɔ an ova to wi pikin dɛn, a kɔntri we chaotic, a kɔntri we lawless, a kɔntri we we are not sure of the future. So wi want fɔ invayt ɔl di pleya dɛn. Pat ɔf wi plan na fɔ lɛ wi rizin togɛda wit gɔvmɛnt. Na fɔ lɛ wi tɛl gɔvmɛnt se, nɔ, pa ɔ ma, wi nɔ tink se yu fɔ go dɔŋ dis rod in a manner we respectful, in a manner we orderly, and in a manner we tolerant. Wi nɔ want fɔ unnecessarily kam offend gɔvmɛnt. Bɔt if wi mɔst, wi wil. Because as far as the constitution of this country concerned, na in na di highest law. So ɛvribɔdi subject to the constitution. So ɛni say we wi si se dɛn dɔn bitre di standards we di constitution sɛt, wi go kɔl awt gɔvmɛnt. Mind you, I have promised that the Law Society, i nɔ go go afta personalities. Wetin wi go gɛt fɔ fokɔs ɔn na ɔn issues. Wi no dat spika afta spika dɔn lament wi state of wi governance. We di wa dɔn, wi ɔndastand se dɛn bil bɔku bɔku institutions dɛn fɔ lɛ dɛn kam man ɛn gad wi democracy. Unfortunately, dɛn sɔm ɔf di institutions dɛn dɔn cave into pressure because of executive excesses. So wi yon aydia ɛn wi mission na fɔ ensure se wi restore the confidence of the people in the constitution of Sierra Leone by wetin wi du ɛn aw wi collaborate or oppose to or and critique the excesses of government. Yu tink se una go ebul fɔ sɔksid fɔ achiv dis gol if di outstanding issue bitwin una ɛn di Salone Bar Association nɔ bi resolved? Nɔ, so Mabel, a tink a dɔn mek dis pɔynt se Bar Association ɛn Lawyers Society nɔ gɛt issue atɔl. Members of the Bar Association, na dɛn gɛt prɔblɛm wit dɛn lidas. So dat na Bar Association issue. Wi de du wok. So for example, even if ɔltin dɔn at di Bar Association, di Lawyers Society, wi dɔn kriet am naw as an institution we bring togɛda both lawyers we kwalifay fɔ praktis na Salone and elsewhere. bikɔs di Bar Association i restricted. So wi nɔ gɛt ɛni issue whatsoever. As a matter of fact, yu no se wi invayt di prɛsidɛnt ɔf di bar, we wi rɛkɔgnayz as Madam Michaela Swallow. Wi invayt am, wi sɛn yu lɛta. Bɔt i clearly sho se divide de bikɔs Bar Association jɔs ol dɛn dinner. Una we de na di society nɔ atɛnd. Nɔ, nɔ, sɔm mɛmba dɛn na di society we pe fɔ di dinner atɛnd. Dɛn unasɛf Bɔt mi de na kɔt, so a kant atɛnd wit di executive, purported executive we ɔganayz. A de na kɔt. Dɛn i go bi a blow to di lɔya dɛn we de agyu ɔn mi yon pat. So most pipul dɛn, dɛn aydia na wi de na kɔt. Tide, if kes dɔn, wi gladi wit di justice of the matter. Tumara, if Bar Association kɔl dinner, na wi go de bifo. Bikɔs wi dɔn tɛl wi mɛmba dɛn dat dɛn fɔ kɔntinyu fɔ bi members of the Bar Association. Ɛn dat mek yu nɔ si ɛni resignation. So I am still a member of the Sierra Leone Bar Association. Di onli tin wi rijɛkt na di current set of pipul dɛn, smɔl set of pipul dɛn we de pared arawnd se dɛn na lida. Na dɛn mɛmba dɛn rijɛkt se, "You are not our leaders." Bɔt dɛn di Lawyer Society kam fɔ kɔmplimɛnt di bar. Bɔt da Bar Association de fɔ gɛt kɔrɛkt lidaship we dɛn vot fɔ, nɔto lidaship we dɛn vot fɔ frɔm di grɔn, fɔ we dɛn tek balɔt pepa dɛn ɛn put dɛn, ɔ we dɛn conjure up numbers, yu no, frɔm di air. So na dat mek di Lawyers Society i separate and distinct from the Bar Association. Ɛn wi yon rol, di mandate we wi mɛmba dɛn gi wi, se lɛ wi ensure se wi yon key function na fɔ uphold the rule of law. Na fɔ we jɔnalist dɛn de mɛmba se, udat fɔ kam tɔk bɔt dis rule of law and democracy? Dɛn nɔ fɔ gɛt ɛni dawt se na di Lawyer Society fɔs fɔ dayal. Dɛn nɔ go aks yusɛf se, wet, lɛ a kɔnsɔlt fɔs. We yu kɔl wi, we would speak right there and then in a language we yu nɔ go fil se wi bigin wach wisɛf over the shoulders. We want to be clear that if government does right, we'll pat them on the back. If government does wrong, wi nɔ go si wayt, wi bigin kɔl am se mebi na off-white ɔ pink. Nɔ. If wi si wayt, wi go se dis na emphatic white. If wi si blak, wi go se dis na blak. We would not sit on the fence we i kam to the will of the people. We would not sit on the fence. If wi si an issue, we'll be very clear about am. Bikɔs wi wan lɛ di pipul ɔf Sierra Leone be assured dat dɛn gɛt pipul dɛn we na fighters fɔ democracy. Because for far too long, and I've always made this point, dat we yu nɔ gɛt credible pipul dɛn we de tɔk fɔ democracy, unconventional voices go arise ɛn fil da spes de. Wi nɔ wan lɛ dɛn arise. Wi nɔ wan lɛ wi kam lɔs wi kɔntri to pipul dɛn we nɔ min wɛl fɔ wi democracy. Na dis mek di Lawyer Society dɔn kam, dɔn ilɛkt dɛn fɔs executive we dɛn yon mission ɛn dɛn mandate na fɔ ensure se wi bi di foremost watchdog fɔ democracy. Yu trɔst se di justice system at the end of this case go gi jɔstis to dis mata? Wɛl, dat na fɔ di Bar Association. As far as Lawyer Society, wi dɔn set sail. Wi dɔn bigin wi wok. So whatever happens to the bar, we will then assess, right? If, for example, wi si se di outcome nɔ favourable, wi kin appeal. Bɔt di mission na dat ɔl legal bodies dɛn, dɛn wok, dɛn gɛt fɔ wok fɔ di pipul ɔf Sierra Leone. Wi dɔn sidɔm fɔ far too long. Bɔku bɔku wrong dɛn dɔn apin na sosayti we lɔya dɛn fɔ dɔn spik ɔp. Sɔntɛm wi nɔ fɔ dɔn rich usay wi de so if lawyers had spoken up. You know, 10 years ago or so, mɛmba se di sacking of this Sam Sumana, na dɛn tɛm dɛn de lɔya dɛn bigin de spring up se lɛ wi bigin tɔk. So the expectation was, once we get a change of government, da previous gɔvmɛnt we bin du ɔl dɛn bad dɛn, wi fɔ dɔn gɛt a change in the tide. Unfortunately, most of di lɔya dɛn we bin de foremost in opposition to the past government, na dɛn naw tek pawa ɛn bikɔm di vɛri pɔsins dɛn we dɛn de oppose, di vɛri pɔsins dɛn we dɛn de criticize. You know, so for far too long, wi bin alaw da status quo de fɔ kɔntinyu. But lawyers have said, no, we are now standing up. We are now calling a spade a spade. Aw una plan fɔ sɔksid? Bikɔs di sem colleagues dɛn we yu jɔs mek mɛnshɔn se di tɛm dɛn we di sem bad tin dɛn bak bin apin, dɛn bin de na di opposing views, dɛn gɛt dɛn opinion dɛn bay dɛn. Na di sem colleagues dɛn egen de pat ɔf dis sistɛm naw, we yu se di society kam fɔ kam speak against bad governance ɛn ɔda tin dɛm. Aw una go ebul fɔ succeed in doing all of this? A tink se, wan, wi na a democratic and a legal organization. So wi nɔ go employ any violent means, unconstitutional means. Wi go ensure se wi employ the laws of this country. Wi go ensure se wi employ all means necessary fɔ lɛ wi ensure se gɔvmɛnt lisin wi ɛn wi gɛt gɔvmɛnt fɔ du di rayt tin. Rayt? A no se bɔku bɔku pipul dɛn skeptical bɔt wi justice system. Bɔt wi ɔlso go ensure se wi put di justice system na di spotlight. If wi fayl pepa afta pepa, dɛn nɔ assign am, wi go tɛl di pɔblik. If dɛn assign am to jɔj we nɔ de deliver ruling, wi go tɛl di pɔblik. Wi go inform di pɔblik, bikɔs di bɛst we yu kin mek a gɔvmɛnt unpopular na we yu inform di pɔblik bɔt tin dɛn we dɛn de du. So if wi fayl pepa, wi nɔ de gɛt ɛni headway, wi go inform di pɔblik, bikɔs wi no se ultimately na di pɔblik na in gɛt da pawa de we di nɛks rawnd ɔf elections kam fɔ lɛ dɛn vot based on wetin di gɔvmɛnt du ɔ wetin di gɔvmɛnt nɔ du. Rayt? So wan, wi go employ advocacy, robust advocacy. Wi go ensure se wi nɔ go bi ɔganayzeshɔn we dɛn se, dɛn wan, wi dawt dɛn if dɛn go kam tɔk to. Wi no se ɛni jɔnalist, ɛni media house we kɔl di Lawyer Society, dɛn no se they are assured of honesty, truth, and fearlessness. Aw una plan fɔ du dis advocacy na a space we many pipul perceive se na a tight space for freedom of speech and advocacy? A tink dat wi very intention na fɔ push back under restraint. Bikɔs many time, way mek authoritarian regimes dɛn de thrive, na bikɔs wans dɛn de klos in, pipul dɛn naw dɛn de fred, dɛn de klos in mɔ. Wans dɛn fred, dɛn klos in mɔ. Bɔt wans dɛn fil lɛk there's a pushback, dɛn de go bak to di drawing board, to di drawing board ɛn rializ se, oh no, we cannot continue shrinking in space. Bikɔs if yu shrink am, we'll call you out. If foreign journalist kam, yu tek in kamɛra ɛn in fon we i de du in ripɔt, we'll call you out. Wi nɔ go sidɔm ɛn se, lɛ wi kam engage. Ɛn a dɔn disagree wit leaders we dɛn se, o, na engagement. No, when there's wrong, call the wrong out clearly and you can engage later. Yu no, many pipul dɛn se, o, Mara, dis yu approach, why not engage? Sɔm ɔf dɛn na yu padi. A se nɔ. Sɔm ɔf dɛn na mi padi dɛn. Bɔt wans dɛn occupy public spaces, they are leaders. Mi ɛn dɛn nɔ go sidɔm na kɔna ɛn tɔk sumu sumu. If dɛn du rɔng, I would call them out in the public. And then later on, if dɛn wan engage, wi engage dɛn as civilized beings. Bɔt wi nɔ go go sidɔm na kɔna, pipul dɛn nɔ no wetin to tɔk. So yu go no mi position out there already bifo wi bigin engage. As it is now, wetin na sɔm ɔf di major issues dɛn we yu tink se nid fɔ bi addressed as part of public interest advocacy? That's really brilliant. So wan ɔf di tin dɛn we wi de fes, ivin as a society, na dat te tide wi nɔ rɛjista yet frɔm we wi launch in November. So wi no se critical groups dɛn, wans dɛn wan fɔm, they would be met with bɔku bɔku hurdles dɛn. A no se Liberty sɛf gɛt in yon stori in terms of how i set up. So remember, an organization of over 400 lawyers, we wi de rɛjista entities fɔ pipul ɛvri de, wi nɔ ebul rɛjista wisɛf. Bikɔs ɔl di places, di Corporate Affairs Directorate, wi dɔn sɛn, wi dɔn rayt lɛta, dɛn nɔ de ivin rispɔnd. Bɔt wi se, oke, lɛ wi fokɔs, bikɔs wi gɛt an interim mandate of 3 months. Wi se, lɛ wi fokɔs, lɛ wi fɔm wi fɔs AGM. Ɛn dɛn wi de invayt naw, wi bin dɔn tɛl wi mɛmba dɛn se, lɛ dɛn tɛl wi wetin dɛn want fɔ lɛ wi du. Bɔt key among wetin dɛn dɔn se, na dat dɛn se lɛ wi ensure se wi du all that we can fɔ rɛjista. Ɛn wan ɔf di tin dɛn we mɛmba dɛn dɔn emphasize, na dat if dɛn nɔ rɛjista wi within a certain number of days we mɛmba dɛn dɔn gi wi, a nɔ go indicate da det de, lɛ wi tek dis mata all the way to the Supreme Court, so dat di Supreme Court kin ebul tɛl wi wɛda a grup ɔf pipul dɛn we kam togɛda ɛn se wi wan fɔm ɔganayzeshɔn nɔ gɛt rayt at ɔl ɔnda di kɔnstityushɔn, we garanti freedom of association. So fɔ 3 mɔnt, rɛjistreshɔn dɔn fasin? So Corporate Affairs na wan, bɔt ivin Freetown City Council. So Freetown City Council, dɛn bin gi wi satifiket fɔs. Later on, dɛn tek am ɛn se internally, wan pan dɛn wokman de we a tink bin du di prosɛs, we kɔlɛkt di mɔni, nɔ pe am, i it di mɔni sɔntɛm, not of any fault of on wi yon pat. Dɛnsɛf admit, dɛn se na dɛn pipul dɛn. So dɛn se ritɔn da satifiket and then submit a new application, which we did as far back as in November. So to date, 3 months on. Aw yu as a lɔya go de ed an organization we nɔ prɔpali rɛjista within the systems we di lɔ establish? So in law, yu nɔ nid fɔ bi rɛjista fɔ bi a legal entity. For example, di ANC we dɛn fɔm na South Africa, i existed for nearly 90 plus years. If mi counting kɔrɛkt, 80 plus years, they were never registered. It was an organization. So wi gɛt in lɔ wetin dɛn kɔl unincorporated bodies. So a kin fɔm an organization ɛn nɔ rɛjista. So registration more or less na fɔ, lɛk, if a wan du biznɛs wit Mabel, Mabel go wan se, "Lɛ a si yu satifiket." So it's not because of the law. Na bikɔs sɔm satin bɛnifit de kam wit registration. If yu wan aks fɔ funding, pɔsin go se, "We yu akawnt?" Bifo yu opin akawnt, yu gɛt fɔ gɛt satifiket. Bɔt for example, if yu nɔ wan gɛt bank akawnt, yu nɔ wan gɛt, aw dɛn kɔl am? So aw una de rɔn dis ɔganayzeshɔn? Wi gɛt various means. Thanks to the technical industry naw, yu gɛt Orange Money. So a jɔs gɛt mi fon ɛn Orange Money kin gɛt ɔp to 1 billion. So if yu wan donate 500 million, yu kin sɛn am na wi Orange Money, rayt? So ɔl dɛn means dɛn de, ɛn a de tɛl yu, so democracy, we yu luk am frɔm various ends, yu kin rialayz se ɔl dɛn, ivin dɛn digital revolution dɛn de, de advans wetin na wi rayt. So instead of wet se, oke, bank akawnt, dis nɔ de, mobile money de, sɛt am ɔp, dɛn sɛn funds into your mobile money, rayt? But very importantly, wan pan di issues dɛn, bak to Mabel in kwɛstyɔn abawt wetin una intend fɔ du foremost, na fɔ ensure se pipul dɛn ɛnjɔy dɛn fundamental rights na Salon. Dis issue we Ministry of Lands de go abawt fɔ de brok pipul dɛn land dɛn, brok pipul dɛn os dɛn, witawt dɛn nɔ go na kɔt fɔ ɔda, wi put a stop to that by wi advocacy and litigation. If minista krɔs di layn, we would come after them. If wi tink se ɛnitin we gɔvmɛnt du we nɔ de in line wit di kɔnstityushɔn, wi go kɔl dɛn awt. If need be, wi go go na kɔt. If need be, wi go explore other means fɔ lɛ wi sho se wi de protɛst agens dɛn akshɔn dɛn de. But more importantly, not just that, wi ɔlso want fɔ bil di Lawyer Society into an institution, rayt? We da institution de not only accountable to mɛmba dɛn, but also accountable to the public. So in the coming days and the weeks, wi gɛt fɔ rilis what we call a strategic plan. So in da strategic plan de, wi gɛt fɔ unveil to the media afta 2 years, bikɔs wi tenure na 2 years. Jɔnalist kin sidɔm ɛn se, "Bɔt di Maragh executive, una bin se una de du dis, una bin se una de du dis." Wi wan lɛ pipul dɛn gɛt di dɔkyumɛnt. So at the end of the 2 years, we can look at this document and say, "Wi du dis, wi du dis, wi du dis." Wi no se blakawt na an issue, bɔt wi nɔ ɛva dɔn gɛt a very strong conversation wit di pipul dɛn we de lid di blakawt ɛn se, "Luk ɔp, if una nɔ adrɛs dis, wan de we will take you guys to court fɔ lɛ una ansa dat pipul dɛn go bay dɛn mita dɛn, dɛn go bay yunit dɛn na dɛn mita prepaid ɛn dɛn nɔ gɛt layt," which is actually a breach of the contract we pipul dɛn gɛt wit EDSA. Bikɔs wans yu gɛt prepaid, the expectation is yu fɔ gɛt layt on a regular basis, if not 24 hours. So wans wi liv in a system we pipul dɛn gɛt dɛn yunit, 5 dez layt nɔ kam, wi nid fɔ kɔl dɛn awt. So all of this will be spelled out very clearly na di strategic plan. But more importantly, Mabel, before I end on this, na dat wi ɔlso rialayz se social cohesion na bin prɔblɛm bitwin amongst lawyers. Da bonding, da fraternity bin dɔn de weaken. So wetin wi du dis pas 2 dez, wi si mɛmba dɛn across from all parties, from all denominations, from all religious faiths, frɔm ɔl rijɔn dɛn kam togɛda, wi dans togɛda, wi pati togɛda, wi ɛnjɔy togɛda. Na dan de rili, rili na di frataniti fɔ di ligal profɛshɔn. Ɛn na dan de wi want fɔ ristɔ, dat lɔya dɛn kin ebul mit afta dɛn dɔn go fɛt na kɔt, dɛn dɔn go ala pan dɛnsɛf na kɔt, wi ɔl kin mit naw, wi gladi gladi, wi ɛmbres wisɛf, bikɔs wi gɛt a kɔmɔn pɔpɔs, bikɔs wi gɛt an ɔganayzeshɔn we tru to insɛf ɛn tru to di pipul ɔf Sierra Leone. Bikɔs wan we fɔ lɛ yu lɔs krɛdibiliti as an ɔganayzeshɔn na fɔ lɛ yu bigin bitre yu yon vɛri aydiyal, ɛn wi nɔ pripia fɔ du da wan de. Lɛ wi luk at una ilɛkshɔn prosɛs. Ɛn ilɛkshɔn na wan ɔf di tin dɛn we wi tɔk bɔt dimɔkrasi we de kam to ple, ɛspɛshali na sɛtin dɛn lɛk Salon. Una ol ilɛkshɔn fɔ ilɛkt una nyu ɛgzɛkyutiv. Bɔt dis sem ɛgzɛkyutiv we kam as nyu ɛgzɛkyutiv, na jɔs di pipul we sav na di intirim ɛgzɛkyutiv. A tink na jɔs tu adishɔn, dɛpyuti sɛkritri ɛn Charlie we kam as ɔganayzin sɛkritri. Na di difrɛns dan de we mek i fiba lɛk se instɛd ɔf ilɛkshɔn, na jɔs kɔroneshɔn ɔf di ol intirim ɛgzɛkyutiv. Na kɔnsɛnsɔs una gɛt bitwin unasɛf? Nɔ, nɔ, a tink, Khadija, a tink yu mis am a little bit. So in dimɔkrasi, ivin if yu go na di Public Elections Act of 2022, there's a provision se if dɛn nɔminet wan gren pɔsin, rayt, na wan gren de na di balɔt bɔks, there's not gonna be casting of ballot for that person. Bɔt yu nɔ kɔl am di kɔroneshɔn na di Public Elections Act, dɛn kɔl am ilɛkshɔn. Bikɔs ɛvri ɔda pɔsin bin gɛt ɔpɔtyuniti fɔ lɛ dɛn kam nɔminet am fɔ lɛ i kɔntɛst, rayt? And as a matter of fact, wetin wi du na YOC, na dat wi go tru di ful prosɛs. Dɛn kɔl 400 to 500 nem dɛn. It took nearly 2 to 3 hours fɔ kɔl di nem dɛn. If na kɔroneshɔn, yu nɔ bɔda. Fɔ lɛ yu kɔl nem, yu gi pipul dɛn balɔt. If na kɔroneshɔn, yu nɔ bɔda. Dɛn pipul dɛn we kɔl 2 to 3 hours, dɛn, da man ɛn da uman, Mr. Soye ɛn Miss Davis, dɛn nɔ de bɔda. If na kɔroneshɔn, na dat nɔ du ɛnitin, una kam put kap pan una, nɔ. So una ɔl go ɔnopos? Nɔ, nɔ. So a bin de ɛksplen di prosɛs. So dɛn gɛt fɔ go du a rol kɔl bikɔs na dat na di fɔs prosɛs. Ɛn if yu juxtapose da wan de wit wetin apin na Kenema, yu rialayz se ɔl dɛn prosɛs dɛn de, dɛn nɔ fala. So wi kɔnstityushɔn se, we sidɔm na da rum de, da closed session, di wan dɛn we de kɔndɔkt ilɛkshɔn na di tu mos siniɔ, mel ɛn fimel. Wi ɛnshɔ se na di rum, di tu mos siniɔ dɛn kam fɔwɔd. Dɛn gi dɛn di list ɔf pipul dɛn we rɛjista. Dɛn rid da list de. We dɛn de rid, yu fizikali gɛt fɔ bi prɛzɛnt. Dɛn gi yu di balɔt. Dɛn tik yu nem, rayt? So ɔl dɛn prosɛs dɛn we wi fala, dɛn nɔ fala dɛn atɔl, atɔl na Kenema. We go tɛl yu se dat de na pat ɔf di electoral process. So in kɔroneshɔn, dɛn nɔ de go tru list. In kɔroneshɔn, dɛn nɔ de kɔl yu, yu kam fɔwɔd, dɛn gi yu balɔt pepa, dɛn tik yu, dɛn nɔ de kɔl yu. So wi go tru ɔl ɔf dat, di 400 to 500 ova 2, 3 hours. Ɛn dɛn afta dat, dɛn opin nɔmineshɔn. Dɛn stat fɔs wit di ɔganayzin sɛkritri. Dɛn nɔminet am. Dɛn aks fɔ ɔda nɔmineshɔn. Mɛmba se di ɔganayzin sɛkritri nɔ bin de na di intirim. So nɔto lɛk se dɛn kam krawn am naw. Nɔ, i nɔ bin de na di intirim. Dɛn nɔminet am, dɛn alaw a period of 5 minutes or 2 minutes fɔ ɔda nɔmineshɔn. No ɔda nɔmineshɔn nɔ kam. Dɛn bin klos di nɔmineshɔn, ɛn dɛn di riturin ɔfisa se, based on the fact that dɛn dɔn nɔminet am, dɛn dɔn sɛkɔnd am, ɛn na di onli nɔmini, dɛn diklia am duly elected, not duly crowned or coronated, right? Duly elected. So dɛn du dat de fɔ di various. And mind you, even mi at the presidency, for example, we dɛn nɔminet mi, dɛn nɔminet tu ɔda pɔsin dɛn, rayt? Wan de we dɛn nɔminet, bɔt i nɔ mit di kwalifikeshɔn bikɔs i gɛt fɔ bi 10 years. So dɛn gɛt fɔ diskwalifay am. Di ɔda pɔsin we dɛn nɔminet ɛn sɛkɔnd, we dan de naw fɔ dɔn rayp fɔ dɔn go into elections, di pɔsin kam fɔwɔd ɛn se, based on di gud wok we di interim executive dɔn du, a tink se a dɔn kɔnsida fɔ las stɛp dɔŋ. So wans i stɛp dɔŋ, i min se yu lɛf wit wan nɔmini, rayt? And at the end of the day, da nɔmini de we na mi, dɛn diklia mi. Lɛ a kam to di asistant sɛkritri. They nominated three persons, firebrand young men. Firebrand, nominated, seconded, close, everything. Give them the floor. Di wan dɛn gi dɛn 5 5 minit fɔ lɛ dɛn adrɛs bifo ilɛkshɔn. Di wan adrɛs so eloquently, so brilliantly. Di ɔda tu dɛn, afta dɛn dɔn si da prezenteshɔn de ɛn di spich, di fɔs, sɛkɔn wan stɛp fɔwɔd ɛn se, "A dɔn rikɔnsida. A tink se dis man na in fit fɔ dis rol, ɛn a tink se i go ebul sav wɛl wit di ɔda mɛmba ɔf di ɛgzɛkyutiv. So a de stɛp dɔŋ." Ɛn i stɛp dɔŋ. Di tɔd pɔsin bak we dɛn bin nɔminet, insɛf kam se, "Based on mi yon further consideration, a tink se a want fɔ stɛp dɔŋ ɛn alaw dis fɔs spika." So mind you, they were all nominated, seconded, they were given the floor to address before voting. All right. So di votin prosɛs go ɔl di we, ɛn consistent with the Public Elections Act, we se if na wan pɔsin de na balɔt, dɛn fɔ diklia am duly elected, not duly crowned, duly elected. So wi go tru ɔl di stages of the process, ɛn mi we dɛn ilɛkt mi as prɛsidɛnt, mi adrɛs mɛmba dɛn, ɛn dɛn mi sɛt di ton fɔ wi administreshɔn fɔ di nɛks 2 years. Ɔrayt, kɔntinyu fɔ de wit wi na di program. In kes yu jɔs de tune in, yu de wach di Breakfast Show layv na Liberty TV. Ɛn dis mɔnin, wi gɛt di newly elected president fɔ di Lawyers Society Sierra Leone, we na Augustine Sorie Sembeh Marah. Wi de tɔk bɔt wetin bin apin na York ɛn wetin na sɔm ɔf in plan dɛn we i gɛt wit in ɛgzɛkyutiv fɔ rɔn di Lawyers Society fɔ di nɛks 2 years, as na da mandet de in kɔlig dɛn we ilɛkt am gi am. Wi kɔntinyu di Breakfast Show we de kam to yu layv frɔm Liberty Online TV. Ɛn dis mɔnin wi stil gɛt di prɛsidɛnt fɔ di Lawyers Society Sierra Leone we de gi wi wetin ɛn wetin bin apin na di just concluded AGM we dɛn bin ol na York. Wi de luk at mɛsej dɛn naw we pipul dɔn sɛn. Di fɔs wan we a go rid de kɔmɔt frɔm Mohammed Kamara na Facebook. I se, "Congratulations, Mr. Marah and team. You are a true blessing to Mama Salon for speaking truth to power. May God Almighty guide and protect you in all your endeavors." Dis wan naw, a go luk at di vɛri fɔs mɛsej frɔm di YouTube chanɛl. International Observer se, "Marah, I hope many of these new organizations don't end up taking sides and be unproductive with political divide Sierra Leone has suffered from. My stated intentions are clearly appreciated." Mustafa Bangura de se, "Hi, Liberty TV. Please ask President Marah about their society's role in evaluating the ethical standards of lawyers in the country." Dis ɔda wan frɔm Ronald Georgestone, i se both the APC and SLPP has never been government that listened to the electorate nor law institutions. This current regime has no intentions of following suit, otherwise they would be present. Alim Idris Sesay na Facebook de se, "Lawyer Augustine, how can the Lawyers Society help to usher good governance, free and fair electioneering processes, and a society where justice is not for the rich? Two, has there been any sit-down with the main bar association or the Attorney General and Minister of Justice to resolve all the issues from the AGM in Kenema?" Dis ɔda wan egen frɔm Ronald, de se, "Yɔŋ man, no one doubts your integrity in due diligence. However, looking at the fiasco in Kenema, there should be a clear sign of APC and SLPP affiliation, even though you have the right to belong to a party." Yusuf Mosire Suma na Facebook de se, "Mr. Marah, what's new about the Lawyers Society? What is the public expectation from the Lawyers Society?" Dis ɔda wan se the Law Society is a de facto of a breakaway faction of the Bar Association. Isn't it the case? Mohammed Alhaji Koroma de se, "If Mr. Marah is speaking of Bar Association as political, what will he say about his vice, who is a member of the APC, who I wish he would have fight alone, but most of the members of the Lawyers Society are members of the APC." Dis ɔda mɛsej se the breaking of the Bar Association shows how fractured institutions have become. Shouldn't these lawyers unite in holding all and sundry to the law? Foday Mustapha Turay de se the past Bar Association of Mrs. Swallow did not have any position on the numerous constitutional issues and the elections, and in fact, they said the elections were free and fair. The government simply wants a bar that they can control and be on their side at all times. Only Basitha's administration took strong position on constitutional issues, and her successor is now the legal representative of the government. This is how government wants it. Dis ɔda mɛsej frɔm Abdullahi B. Lukule, i se, "I have concerns regarding the Lawyer Society of Sierra Leone, primarily related to potential bias and possible influence from opposition parties. Furthermore, broadcasting messages to the public via radio and television is straightforward, but implementation presents significant greater challenges." All right, many messages. Dis wan de se, "I could listen to this patriot all day long, a breath of fresh air that I hope is not gobbled up by the dysfunctional party establishment, either red, green or rainbow, back and front." Di faynal wan we mi go luk at bikɔs ɔf tɛm, Mohammed Ramadan Icon Tishombi se the current Law Society is made up of opposition. Even the president of the society is part of the APC. All right, Kaba Mansaray, in yon mɛsej go bi mi las wan fɔ naw. I se they have politicized all the trusted institution. This same differences is now happening in the security forces. APC police, SLPP police, and now red and green lawyers. Confused generation. Wɛl, frɔm di mɛsej dɛn de, wi de kam to Mr. Marrah fɔ rispɔnd. Thank you very much, Khadija and Mabel. A tink se fɔ mi, mi jɛnɛral sɛntimɛnt bɔt di mɛsej ya, na ɛgzaktli way mek di Lawyers Society was formed. Bikɔs a tink se fɔ fa tu lɔng, most ɔf wi we nyutral pɔlitikali, wi bin de fred bɔku lebɛl dɛm. As in, once you team up with other people who are already members of political parties, ivin do dɛn pipul dɛn ɔlso biliv in certain ideals, yu nɔ want fɔ lɛ dɛn lebɛl una ɔl. But you alone cannot fight. So another person will say, "Oh, how I wish he would have fought alone." But you alone cannot fight. You need people. So wetin wi du fɔ di Lawyer Society na dat wi insulate di sosayti frɔm ɛni political capture, rayt? So ivin do ɔl mɛmba dɛn gɛt rayt fɔ bilɔng to any political party of their choice, bɔt wi kɔnstityushɔn klia dat na onli mɛmba dɛn we nɔ gɛt ɛni executive positions na political parties kin de na di ɛgzɛkyutiv. And that is what we have done. Bikɔs wi nɔ want lɛ di Lawyer Society ɛnd ɔp lɛk ɔda instityushɔn dɛn we dɛn dɔn kapchɔ. Wi dɔn tɔk a lot bɔt state capture, rayt? Sɔmbɔdi se, "Oh, a op se di Law Society nɔ go ɛnd ɔp lɛk ɔda ɔganayzeshɔn dɛn." Wi nɔ go, bikɔs wetin wi du na di kɔnstityushɔn we de awt in pɔblik, na dat wi dɔn sɛt certain safeguards. Sɔmbɔdi ɔlso tɔk bɔt ethical standards for lawyers. In fact, na wi kɔnstityushɔn gɛt wetin wi kɔl integrity committee. Ɛn da integrity committee gɛt fɔ divɛlɔp wetin wi kɔl integrity code fɔ lawyers. Aw wi de biev, aw wi de tɔk, aw wi de drɛs, aw wi de kɔndɔkt wisɛf. Bikɔs wi no se sɔntɛm sɔm aspɛkt ɔf wi decadence ɔlso gɛt fɔ du wit professional conduct. Aw yu dil wit klayɛnt dɛn, klayɛnt dɛn mɔni, klayɛnt dɛn kes dɛn, et cetera, et cetera. So wi ɔlso big on ethical standards. Na dat mek wi dɔn kam introdyus wetin wi kɔl integrity committee, we wi gɛt fɔ fɔm wetin wi kɔl integrity code. So if yu flout dɛn kod dɛn de, di kɔmiti kin asɛs yu ɛn mek rɛkɔmɛndeshɔn fɔ sɔspɛnshɔn, fɔ expulsion, et cetera, et cetera. Wetin nyu? Wetin nyu na ɛgzaktli wetin misin na sosayti. Wetin misin na wi sosayti na dat wi nɔ gɛt bɔku bɔku grup dɛm. Nɔto lɛk se dɛn human tendencies ya fɔ lɛ pɔlitishan dɛn gɛt ɛn dɛn manipyulet di lɔ, na Salon nɔmɔ i de. I de ɔl ova di wɔl. Way mek pɔlitishan dɛn na in some parts of the world nɔ de sɔksid? Na di fakt dat dɛn gɛt instityushɔn dɛn we kin ebul kam togɛda ɛn spik ɔp. Fɔ ɛgzampul, mɛmba wetin apin wit Lara Taylor-Pearce, we di traybunal fɛn am gilti, Bɔt professional body we i bilɔng to se no, wi dɔn assess, and then she was fine. She complied every step of the way. Imajin, as at that time, if yu gɛt 10 strong institutions fɔ come out and say, "We believe that she did no wrong," dɛn wet ɔf dɛn ɔganayzeshɔn dɛn de kin push gɔvmɛnt fɔ lɛ dɛn back out of da pat de. Bɔt bikɔs yu jɔs gɛt few institution, dɛn honourable wok. So di Lawyer Society, wi no se pipul dɛn de luk ɔp to lawyers, wetin di lawyers dɛn dɔn se. Wi want fɔ bi a voice we ɔda pipul dɛn de stand ɔp, dɛn can always lean on us. Se wi de go to di Lawyer Society. Wi no se dis issue, once dɛn pik am ɔp, they would fight with us, they would stand up with us, ɛn na so wi democracy. Ɔ dɛn wan dɛn we want fɔ pwɛl wi democracy go rializ se no, I can't do anything anymore, anyhow. Bikɔs naw di Lawyer Society go kɔl mi awt, go file papers against mi, ɛn dɛn go yuz ɔda effective means fɔ mek shɔ se a bak awt. A no se bɔku pipul dɛn tɔk bɔt breakaway faction. That's not true. Wi dɔn se we are members of the Bar Association also. Di Bar Association gɛt mata na kɔt. Natin nɔ rɔng in wi democracy fɔ lɛ i gɛt ɔp to 10 ɔganayzeshɔn sɛf. Natin nɔ rɔng. And the fact that wi dɔn kɔmit se once di Bar Association in yon crisis is sorted, wi go wok wit dɛn as a sister organization. Wi go wok wit dɛn, wi go advans di democracy wit dɛn, ɛn dɛn wi ɔl go wok togɛda fɔ ple da wi watchdog role. But as things stand now, bikɔs wi gɛt crisis ɛn wi de na kɔt, wi mɛmba dɛn dɔn se di wan dɛn we de lid di Bar Association cannot be recognized because they were not voted. Once the crisis is sorted, voting tek ples, wi gɛt lida dɛn we wi vot fɔ, wi go sɔpɔt dɛn, ɛn wi ɔl go collaborate. So it's not a breakaway faction, it's not an opposition group, right? Lɛk a dɔn se numerous times, mi nɔto a member of any political party. Ɛn a no bɔku mɛmba dɛn we atɛnd we nɔ de na ɛni political party. But that's been said, we have said if yu de na political party, nɔ min se you can't be a member. I only min se if yu na executive member na yu political party, yu nɔ fɔ tek a role, a leadership role na di Lawyer Society. Bikɔs wi nɔ want di situation we politicians dɛnsɛf go kam capture dis Lawyer Society for their own purpose. Di theme we una chuz, the role of lawyers in democratic governance, wetin una want lɛ una mɛmbaship lan frɔm dis theme we mek una chuz am? Absolutely. So essentially, di mɛsej we wi want fɔ sɛn na dat lɔya dɛn, wi gɛt a critical role, bikɔs most politicians dɛn rely on lɔya dɛn fɔ interpret di laws fɔ dɛn. Wɛda dɛn want fɔ uphold am ɔ want fɔ brek am, dɛn de go to a lawyer. Se, "Interpret dis fɔ mi, rayt opinion fɔ mi. Wetin yu tink bɔt dis?" Wi yon role nɔto only fɔ luk awt fɔ wetin wi klayɛnt want, na fɔ luk awt fɔ wetin wi democracy dizav. If wi democracy dizav accountability, yu kin tɛl yu klayɛnt as a politician se, "No, dis for the sake of accountability, nɔ du am so. For the sake of transparency, du am so." So all of that. So wi role na fɔ ensure se wi wach wetin di executive arm of government de du, wi compliment dɛn if dɛn du rayt, wi sɔpɔt dɛn if dɛn rikwɛst wi sɔpɔt, bɔt also wi kɔl dɛn awt we dɛn flout dɛn standards dɛn de. But in addition to that, not just calling them out, but ensuring se dat wi min wɛl, wi min biznɛs by taking a step further fɔ se, "O, if yu nɔ du dis, if yu nɔ reverse dis action, wi go file papers against you." Few days ago, a tink President Trump go sɔmsay, de adrɛs sɔm gɔvna dɛn, ɛn dɛn i tɔk sɔntin. Wan gɔvna se, "See you in court," rayt bifo in fes. And then at the end of the day, i se naw, "O, wɛl, wi mit in kɔt." So na dat na democracy. Wi fɔ ebul tɛl wi lida dɛn se, "If yu du dis, yu mit us in court." In conclusion, Augustine, wetin go bi yu words of assurance to pipul dɛn we gɛt high expectation of you and your executive? Wetin rili in the next 2 years dɛn fɔ ɛkspɛkt se dis na wi key delivery mandate, despite ɛni resistance we wi fes, bɔt wi mɔs diliva sɔm ɔf di aspɛkt dɛn ya so ɔf wi strategic plan we se una de pul sun? Thank you. Khadija, mi, a nɔ dɔn assure mi mɛmba dɛn se a go bil sɛkritariat, bikɔs fɔ gɛt simɛnt ɛn blɔk naw, i nɔ izi, san san. So a nɔ assure. A jɔs assure mi mɛmba dɛn se wit mi tim, ɛnitɛm wi gɛt governance issue, una nɔ go kɔl Lawyers Society, wi fred fɔ kam fɔwɔd. If dis kɔntri de in crisis, una biliv yu mi, na wi prɔmis se di fɔs pɔsin we go tɔk go bi Lawyers Society. If gɔvmɛnt du rɔng, di fɔs pɔsin we go kɔl gɔvmɛnt awt go bi Lawyers Society. Wi bi trustworthy, wi go bi honest, ɛn wi go bi dedicated and committed to the ideals we wi dɔn sɛt fɔ wisɛf. So na da assurance se fɔ di nɛks 2 years, whenever we get a crisis, una be assured that the Lawyers Society will stand only on the side of the people of Sierra Leone. We will call things by their names and we will be very, very clear about wrongs. Yu nɔ go rid wi press statement, yu bigin wɔnda se, wetin dɛn wan de se? We'll be very clear. If it is a wrong, we'll call it a wrong. If wi wan lɛ gɔvmɛnt reverse am, we'll call am out very, very clearly. Na da assurance de. Because at the end of the 2 years in the mandate, a wan lɛ di pipul ɔf Sierra Leone mɛmba se di Lawyers Society naw, wi nɔ de mɛmba am as ol Kenema, wi de mɛmba am naw as an institution we yu kin dipɛn ɔn. Sadly, wi nɔ gɛt bɔku ɔf di institution dɛn de. We di wa dɔn, wi gɛt bɔku bɔku institution dɛn we sho ɔp, we spring ɔp, we pipul dɛn bin dipɛn ɔn, bɔt ova tɛm, dɛn dɔn erode dɛn values dɛn de. Na dat mek, yu no, I was very intentional. Se di vɛri fɔs ples we mi de go, we a no se dɛn dɔn uphold dɛn standards dɛn de in di media wok, na Liberty. So that's why I'm here. Ɛn mi commitment to liberty, mi commitment to freedom, mi commitment to democracy, and mi commitment to good governance will continue to be unshaken. And the people of Sierra Leone should be assured that throughout my tenure as president of the Lawyers Society, would always speak on the side of the people, would always resist bad governance. Wi go kɔl dɛn awt, wi go fayl papers when need arise, and would ensure that constitutional decorum returns to Sierra Leone. All right, many thanks, Augustine Sorie Sembeh-Marah, the newly elected president fɔ Lawyers Society Sierra Leone, fɔ we yu kam na Liberty dis mɔnin ɛn kam tɔk bɔt yu plans ɛn wetin yu no se una go ebul fɔ du within di 2 year space we yu kɔlig dɛn dɔn gi yu fɔ ed di executive we de rɔn di day-to-day affairs of the society. Thank you very much we jɔyn wi dis mɔnin. Thank you, Khadija and Mabel. Thank you. All right. Wɛl, na wi de ɛnd di program fɔ tide. Princess Pierce, na in prodyus di program. Musa Sao Koma, na in na di technician for this episode of the Breakfast Show. Kɔntinyu fɔ wach Liberty TV throughout the day as wi gɛt difrɛn content dɛn we wi de bring kam to una. Mi na Khadija Bangura, de se have a nice day. All right, until we meet again, Mabel Kabba de se get a good day and goodbye.